Hola a todos mis amigos de YouTube. Hoy les voy a enseñar cómo hacer que cuando graben con su Camtasia Studio se escuche los sonidos que emite la PC. Como pueden ver, no suena lo que reproduce mi Windows Media Player. Lo primero que vamos a hacer es entrar a panel de control. Y damos clic en sonido. Se nos abrirá esta ventana. Ahora le dan clic en grabar. Y dan clic derecho y después en mostrar dispositivos deshabilitados. Y les aparecerá una opción que dice Stereo Mix. Le dan clic derecho y habilitar. Listo. Cerramos eso. Ahora se cambian a Camtasia. Le dan Tools y después le dan a Options. Y se pasan a la ficha audio. Ahí si hay una lista, seleccionan Stereo Mix. Y le dan OK. Cambiando grabador de video XD. Si ven que suena lo de fondo XD, ahora aprovechen de su Camtasia XD. Espero que les haya gustado, suscríbanse, punten y comenten. Adiós y gracias por ver el video, jeje.